Qur'an n kõ foogo t'a lebg zu-loɛɛg n kõ foogo tɩ ned ning sẽn zãgsa soaba bɩ fo rɩk maan sũ-sãam tɩ zagd foogo. Ã, fo nengã fo yen taas bala tɩ yella be maam Wẽnnaam nugẽ, fo yaa taasda. Maam Wẽnnaam na n kẽe nebã pʋgẽ mosã, yãk nebã kãndge tɩ bãmb saka, la m na yãk neb me menemse pa fo n pa tʋm f tʋʋm wa maam menemsb rãmba kɔ. Rẽnd yaa wala gomd sẽn dat n bʋk nabiyaamã sũure la lobs nabiyaamã kɔa, la kẽes nabiyaamã nif maagã la sũ-noore t'a ra namsa meng ye, a ra kɛnga meng kɔa. Rẽnd tõnd pa sika alqur'an n kõ fo litashqa, f na n nams f meng yĩng kɔa. Fo yen taas bala sẽn sak b rãmba yaa Wẽnnaam korgo, sẽn zãgs b rãmb me Wẽnnaam raab tɩ yɩ wotone kɔ, la fa rɩka maan sũ-sãams kɔ. Wẽn be la yeelame yɛsa tɩ d sã n ges nabiyaamã alayhi salatu wasalam, a ra tũuda Wẽnnaam ne nidig pãnga hal tɩ lɛɛg n namsda laafɩ wã meng kɔ. B ra tõe n maan qiyamu layli hatta tatawarramu qadama, ay b yãnesda yʋʋn sʋk n pʋʋs ne hal n tõe n woglg pʋʋsgã hal tɩ b nao meng wa zabd n kɔ, hal tɩ b nao meng wa zabdba, hal tɩ d ma Aisha kong n yɛɛlba yãmb n tɩ n tʋm namsda meng ne nafila bɛda tɩ Wẽnnaam yaool n yaafã yãmb zunub sẽn deng t'a zunub rãmb sẽn na wat kɔa. La nabiyaamã yeele: afala kunu abdan shakura? Sãn mikame tɩ Wẽnd maanema neem wotone yaafm zunub rãmb la a zẽkame dargɛ rĩnga n pa na n pʋʋsa bark ne a sẽn yaaf maamã sɩda. Rẽnd barka pʋʋsg meng la nabiyaamã sẽn ket n namsd meng n nidgd pãnga yikd yʋʋn sʋk n pʋʋsrẽ hal tɩ naoor fãa yik kepi wa pusi hal n zabd n yit zɩɩm kɔ. Da a ra namsda a meng kɔ ne la Wẽnnaam yɛɛla: ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, litatab aw litut'iba nafsak. Ne pa sika n kõ fo tɩ f yaam s f meng tɩ dépasse, pa sika n kõ tɩ f nams f meng kɔ. Ã, nama sika lame tadhkiratan t'a yɩ tẽegre liman yakhsha, ne ning sẽn na n yaɩsda kɔ. Rẽnd alqur'an ya gaf n ya tẽegr gafo n na n kõ mumin dãmba yã wẽnd zoatb kɔ. Yãmb pa ne yaa wala Wẽnnaam sẽn yeel sã n ges suratu Sabi sɩngrã zĩigẽ, Wẽnnaam goma gom-kãngã buud kɔ yẽ: sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra. Rẽnd alqur'an kãngã, sayadhakkaru man yakhsha, ned ning sẽn yɛɛsda Wẽnde a na n tẽega meng ne alqur'ane. Donc sẽn yɛɛsda Wẽnde alqur'an goam sã n goamda kẽeda sũ-bil wã, a sũurã bʋkdame, a sakdame n deegd n kɔ. Sãn saglga ne tʋʋmde, ay a basda meng n pʋgda, sã n gɩdga yell me a tekd n basame kɔ, bara wẽn-zoɛɛgã renga soab nengẽ. Dẽn sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al ashqa, la a maa zu-be ned yẽ na zãaga meng ne kɔ. Yel-sor yãmb sãn sɩd ges yel-solemdame, sãn sɩd ges nebã yaa wotone neb n be n nong alqur'ana hal n dɩk b meng n za ne alqur'an kɔ n karemda la baooda maana n na n fasme la neb me zut n zãagd alqur'ana. Wa alqur'an sãn sagn yɛla tɩ yẽ pa prɛ n na n tʋm yel-kãense, a pa rat n kelga kɔ. Alqur'an sã n gɩdgd yɛla tɩ yẽ yaool n tʋmda yel-kãense, a pa prɛ n na n kelga ye, d yĩngã tõbsdame kɔ. Donc a sãn kɩdgd alqur'ana bũmb n dɩ rãasda la a sã n zãag n mini alqur'an a paamda a meng kɔ. Donc yãmb yaa bõe a zu-bee tagmse bad alqur'an n sagn yel-sõm y ninsb yẽ sõm n tara yam loog n yik n tõa wɛ. Qur'an n gɩdgd yel-yood ninsbã yẽ sõm n yɛɛgame n tek n basa bɛɛnamã yẽ nengẽ yẽ sãn pʋs n wʋmda a goamã sẽn gomde pa noomã kɔ. Ba yĩna nengẽ neb n yaa bõe ya wa yẽ mengã wẽn kɩɩsgã la a zunub rãmbã yɩɩ sabab n yẽda sũurã tɩ sũurã sẽn yẽda mosã alqur'an goam sã n gomda pa kẽeda kɔ ba lɛɛg n zabda lame kɔ. Yãmb pa ne yaa wala Wẽnnaam sẽn yeel bõndo suratul mutafifif me, Wẽnnaam sẽn gome n yetɩ: bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tɩ bãana kɩf n dãmbã b yagsa alqur'ana kɔ yetɩ alqur'an pa sɩde tɩ yaa bõe asatiru alawalin, tutla alayhim ayatuna qala asatiru alawalin. B sãn karem alqur'an n wilgda la tɩ yel soalma ya reng taoor dãmb kɔ pa sɩd kɔ. La Wẽnnaam lek n yeela la alqur'an yaa sɩda a pa soalame nama yaa bõe bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nama nin-kãngã soaba a tʋʋm beedã yẽda a sũurã kɔ t'a pa tõe n fasem alqur'an yɛse. La wĩname tɩ sasa kãngã ninsaal meng tʋʋm tõe n yɩ sababo n zãaga ne alqur'an kɔ t'a lebg zu-be neda wẽna zãaga ne zu-beedo. Rẽnd alqur'an yaa bõe tadhkira liman yakhsha, a yaa tẽegre ne wẽn zoatba. Ne fo menga sãn reng n pa tar Wẽnd zoeeg n sa alquran yɩla fo tõog n naf ne a yaa toogo. Ay, ned sẽn pa zoet Wẽnde, ned toa sẽn kae, ned sũur sẽn yaa rẽgdo, alquran pa kẽed bee ne kɔ. Fo ka tɩ sũur reng n yɩlg nananda, sũur reng n yɩlg nananda tɩ fo yiis lagem taare la sek n menga la waoog n menga, alquran yaool n tõog n kẽ bee ne kɔ. Idan tadhkira liman yakhsha, aya tẽegre ne ned ning zota Wẽnnaam. Rẽme la Wẽnnaam sẽn yeel alquran sɩngrã: alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى، هدى لمن؟ هدى للمتقين. Yãmb pa ne kame alquran yaa kãdgre la yaa neb sẽn tũus kɔ, a yaa kãdgr n kõ wẽn zoatba la ned ning sẽn mi Wẽnd n yɛɛsd Wẽnda. Alquran sã n karemdẽ, yẽ dat bala rẽnda kɔ. Alquran sã n boond tʋʋm sõmsã tʋmbo, yẽ yaa prɛ n na n tʋme. Quran sã n gɩdg tʋʋm yʋʋda, yẽ yaa prɛ n na n base. Bala Wẽn zoɛɛg reng n bɩ a soab nengẽ. Rẽnd yaa Wẽnnaam degla condition kɔ, n reng n yɩlg sũurã la reng n zas menga ne Wẽnd la yaool n sɩng Quran karengẽ. Rẽ fo na n nafa ne a hal sõma la a ma sũurã sã n pa yɩlg mosã, Wẽn zoɛɛ sã n ka be n sa bab karem alqur'ana alif lam mim tʋg n tã bi rabi naase, bũmb pa yẽrgda zɩɩgẽ kɔ, pa kẽeda soaba sũurã ye. Dẽn Wẽnna maan ned segl sõngo, Wẽnna tẽegd ne alqur'ana. Ned karemda alqur'ane t'a tẽegda Wẽnnaam yelle, tẽegda Wẽnnaam sɩfa rãmba, tẽegda Wẽnnaam tʋʋma. Ned karemda alqur'an t'a tẽegd alkiyom daar yeel kɔ, na n yɛɛ pʋgẽ tɩ yaa neemã neb sãn sẽn na n paame, la sẽn na n yɛ pʋgẽ tɩ yaa sɩbgrã n na n paam neb sãn da kɔ. Ned karemda alqur'ane n tẽegd kũum yel kɔ, mi tɩ kũum yaa musɩɩba, ned fãa yil ka pɩ na n lɛm balam. Ned karemda alqur'ane t'a tẽegda Wẽnnaam sẽri kõbg toor-toore hã, Wẽnnaam woto yaa halal, woto yaa haram, woto manegda fo, woto sãamda foogo. Rẽnd alqur'an yaa tẽegra ka fo, tadhkira ay tẽegre liman ne ned o neda yakhsha na n yɛɛsda Wẽnnaam la a zoet Wẽnde. Tanzilan, alqur'an yaa gaf sẽn sigi n yi mimman soabla ning nengẽ khalaqa al arda, naana tẽn-gãnga, wassamawati la saasa yopoe al ula sẽn be yĩngrã kɔ. Kɩta qur'ana sɩf yɛs la rẽnd alqur'an ning Wẽnnaam sẽn sikã t'a pa sika na nams nabiyaamã yĩnge, a sika la tẽegr yĩng n na n kõ wẽn zoatba. Alqur'an kãngã yaa tanzilan ay Wẽnnaam sika lame, a yaa bõn-sikdga mimman n yi soabla ning nengẽ khalaqa sẽn naane al arda tẽngãng ning tõnd sẽn be a zug wotone wã, wassamawati la saasa sẽn be tõnd yĩngrã al ula saasa sẽn be yĩngrã kɔ. Rẽnd yaa soab sẽn tar tõog la sẽn sik alqur'an kɔ, yaa soab ninga n tar tõog la pãng la minim n naan tẽn-gãngã n yadga tɩ tõnd bɩ a zug kɔ. D bɩ a zug n pa salat n lotẽ, d bɩ a zug n me tɩ d zagse la d roto, d bɩ a zug n tukd d soɛ, d bɩ a zug n kooda tɩ yaa laafɩ laafɩ. Soab ning n naana saasa tɩ be yĩngrã tɩ saasa yãs wotone, a yãs wa pilier rãmb n zãada tɩ d pa ne pilier rãmba wala pilier rãmb fo sẽn ka beene ye. Tɩ saasa me yãs woto wã, a pa pãdgde, a pa tar võya, a pa tar loonde. Soab ning n tara tõ-kãngã wã yẽ sik alqur'ana kɔ. Woto sɩsgda alqur'ana n paasde bare bũmb sã n wa fo nengẽ tɩ be tɩ yɩ a zagl nengẽ, a zagl ning sẽn dag n maan woto la woto la woto, fo zoe n manga bũmba zeslmo wala fo zĩime tɩ b taa n kõ fo gafo tɩ fo yetɩ gafo yɩ yɛɛne tɩ be tɩ yaa bõe, yaa karsaamba zagla, karsaam ning sẽn karemd woto la woto la woto la woto la woto n kõ gafã. Ah, masha Allah, fo zoe n ne moora bãngrã la a biooka nid pãng t'a zĩig ninga fo zoe n paama gafa fãa la yaa zĩig pʋgẽ bala. Yãmb pa ne rẽnd alqur'ana yaa gaf zɩsgo ba soab ning n sika sob n zɩsg kɔ, yaa sob ning n tara tõos n ka koaka nana saasa la a na n tẽngã yẽ sik alqur'an kãngã. Yãmb pa ne dẽn alqur'an yaa Wẽnnaam gafo, a pa sig n na nams nabiyaamã bala sigame na n yɩ tẽegr n kõ wẽn zoatb fãa gilli tɩ Wẽnd yaool yeel mosã soab la ning sika alqur'ana, Wẽnnaam na n sɩfa a meng mosã mosã na n kẽ Wẽnnaam sɩfa rãmba. Dẽn Wẽnnaam tara sɩfa rãmba la a leb n tara a yʋya tɩ sã yetɩ sɩfame yẽne bũmba alhaala kɔ, yaa sɩf bũmb bɩ maan a yaa wãn wãn to-to yẽ la boond tɩ sɩfa ay Wẽnnaam n yɛle wa menga. Dẽn Wẽnd yeelame tɩ bõe: arrahmanu ala al arshi stawa. Arrahmanu ay Wẽnnaam yaa arrahman soaba, Wẽnnaam yaa yolsda, a yolsda a yemsã, Wẽnnaam yaa nimbãan zoata, a zota yemsã nimbãanã kɔ. Dẽn Wẽnnaam naana yemsã n nong b ne yolsg kɔa, sɩd yolsdb lame. Dẽn Arrahmanu, Wẽnnaam yaa Arrahman naaba, Wẽnnaam yaa yaola sẽn yolsda bõn-naandsã fãa yɩ dũni ka la alkiyom. Dẽn na-kãngã ala al arshi, ay a be al arsha zugu, al arsha yĩngri, istawa n zẽke. Dẽn Arrahman, ay Wẽnnaam la Arrahman naaba, ala al arshi, al arsh yĩngri, istawa a zẽkame, a zẽka zẽkr ninga sẽn sõm ne yẽ Wẽnnaam zaatã. Rẽd aya kãngã bɩ min ayati sifat. Dẽn d sã n ges moẽmba nengẽ wa ahlu sunna wal jamaa, ay nabiyaamã sahabsã la sahabsã poorẽ pʋgsa tabiin dãmbã lagm ne wala fiksu wã moẽ bɛda-bɛda naas la sẽn wõnd bãmba lagm ne hadisa moẽ bɛdã, bãmb la ahlu sunna wal jamaa. Dẽn bãmb fosẽng pʋgẽ yaa tɩ Wẽnnaam be al arsa yĩngri n zẽkr ning sẽn sõm ne yẽ Wẽnnaam. Rẽnd al arsa yaa bõn-naandga, rẽnd bõn-naanda kãngã Wẽnnaam bõn-naandsã fãa gil n tʋg n yɩ ne bɩdem la al arsa kɔ, yãni azamu makhluqatillah. Al arsa bɩdem n yɩɩda vɩʋʋgã sẽn yadg n teesã fãa gilli, bal vɩ-kãngã meng kobs-kobs sã n dɩk n naag taaba pa tar al arsa sẽn pʋɩ koabga yembr meng ye. Rẽnd Wẽnnaam be al arsa yĩngri, dẽn al arsa yĩngri la Wẽnnaam bɛ n zẽk yĩngr, zẽkr ning sẽn sõm ne yẽ Wẽnnaam kɔ. D pa mi zẽkrã yaa wãn wãn tʋ-tʋ, pa mi zẽkrã forme, d pa mi zẽkr alhaale, la d kõ sɩda tɩ Wẽnnaam be al arsa yĩngr wa sẽn yet tʋ-tʋ ninga. Nabiyaamã fasma la woto ne n kãda woto, sahabsã me fasma woto n kãd woto. Dẽn Wẽnnaam yaa soab ning sẽn yaa yolsg naaba, ala al arshi, al arsha yĩngri, istawa a maneg n zẽkame. Lahu Wẽnde yen tãa n so ma fi samawati n be saasẽ fãa gilli, ned n be saasẽ fãa gilli, wala malɛk rãmb sẽn be beene, wĩntoog sẽn be beene, kiuugã sẽn be beene, ãdsa sẽn be beene, dẽn bõn-naans kõg to n pid saasã yopoe fãa, Wẽnde yen tãa sob kɔ ge pãnga ka yẽ yen tãa so yõ fãa kɔ. Wa tõnd dũni kã yetɩ bõe yaani tɩ vɩ-kãngã zagla yen tãa so yõ fãa gilli, la neb yẽ yen tãa yaa datɩ hectare dãmb tuska tɛka yã yen tãa so yõ ad yõ t'a tõode bɩ ges Wẽnnaam nengã mosã. Yẽ saasa yaa bãmb b yopoe n tʋm taab kɔ, saasa nis n bɩ a pʋgẽ fãa, Wẽnde yen tãa so a fãa gill kɔ, bũmb-panaag n sob ye tɩ wa ma fi l ard, la sẽn me tẽngãngã zugã fãa gila Wẽnde tã leb soa ay tẽngãngã sẽn be tẽngãngã zugu wa tõnd ãdem-biis yaa bõn-vʋʋdse, malɛk rãmb sẽn be a zugu, zĩn-dãmb sẽn be a zugu, rũm-mugs sẽn be a zugu, tãensã la tɩɩsã la koomã la koɛɛngã, yẽ Wẽnd n soa fãa gilli. Leb n be tẽngãngã tẽngrẽ wa kũrãmb sẽn be beene, sãnem dãmb sẽn be beene, koom sẽn be beene, wẽ kuiig sẽn be beene, wa n zuu dãmba n be beene fãa, Wẽnde tã leb n soa fãa gilli. Yẽ yen tãns yõ fãa gill kɔa, a sɩd yaa tõog soab koe, sɩd yaa bõe, yaa arzɛk kẽeng soab kɔa, sɩd yaa bõe, zi tawli la ilaha illallah, yaa arzɛk kãsem soab kɔa, la Wẽnnaam so yõ fãa gilli. Wẽnnaam gomd n tãsdame yaa yẽ yen tãnso sẽn be saasẽ fãa gilli la sẽn be tẽngã fãa gilli. Ned pa kɩɩse, ned pa baood na n wẽdgme, ra pa tõe n gese, pa tõe n wẽdgme, la Wẽnnaam wilgda a pãngã kɔ. Rẽnd a sɩfa a menga t'a yaa Arrahman naaba, n sɩfa menga t'a a zẽkame be al arsa yĩngri, n le sɩfa meng yɛsa tɩ yẽ yen tãa n sos n be saasẽ la tẽngã fãa gilli, wa ma bainahuma, la me yʋɩ ne taab sʋk kɔa. Ya wala fo sã n zẽk woto n digd yĩngrã n be saas la tẽngã sʋk fãa, la Wẽnde tãa soa fãa gill kɔa, wa ma tahta thara, la sẽn be tʋma tẽngre nena, thara bi maana turab, rẽnd sẽn be tʋma tẽngrã fãa gila Wẽnd sʋk kɔa. Wala sẽn yeel mos-mosã wa kũrãmb sẽn be a pʋgẽ la sãnem dãmba la wanzut dãmba la koom rãmba la pétrole dãmba fãa gila Wẽnde n tãa soa. Naam, rẽnd yaa tõ kãsem naaba, yaa minim kãsem naaba, yaa naab yaa na-sɩsgo. Naam, dan lahu ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara. Wẽnnaam yaa naab n tar minim t'a minimã le gubgame, a Wẽnnaam ne bũmba fãa gilli, a le wʋmd bũmba fãa gilli. Goam pa be n na n gome tɩ yaa sẽn solg n gome walla vẽneg n gomame, zẽka koɛɛg n gome, sika koɛɛg woto, Wẽnnaam pa wʋm kɔ, a yaa ning nifã Wẽnnaam wʋmdame. La Wẽnnaam yeel ka yaa wa in tajhar, la tɩ fo sã n vẽnege bilqawli ne fo goama. Fa innahu, bãng tɩ pãng naabã Wẽnnaam, yalamu sirra, Wẽnnaam mi sẽn solge, wa akhfa, la a mi sẽn yɩɩd sẽn solge. Yaa Wẽnnaam mi bũmb ning sẽn solge, la a le mi sẽn yɩɩd sẽn solga yɛsgɔ. Wẽnnaam mi fãa gilli. Dẽn wa in tajhar bilqawli, la tɩ fo sã n gomd n vẽnegdẽ, fo tũuda Wẽnd n vẽnegdẽ, fo karemd alqur'an n vẽnegdẽ, fo gomda gom tɩ koɛɛgã yit nebã wʋmdẽ, donc koɛɛg ning fo n gomd tɩ yit, Wẽnnaam pĩnd me lame kɔ. Fa innahu, bãng tɩ pãng naabã Wẽnnaam, yalamu sirra, Wẽnnaam mi bũmb ning sẽn solg kɔa, la fo Wẽnnaam mi bũmb ning sẽn solg, wa akhfa, la sẽn leb n yɩɩd ne solgr kɔa, la sẽn leb n yɩɩda ne solgre. Tɩ moẽmbã sã n yeel tɩ wa akhfa wã bɩ maana bũmb ning fo sẽn tagsd n na n wa goma, Wẽnnaam pĩnd mi yẽnda kɔ. Allah bɩ d sasa ninga fo gomame tɩ yɩla, sasa ninga fo walma n bal kɔa, sasa ninga fo goma be fo sũur la pa yĩna nande, yẽ yaa bũmb sẽn yaa sɩrre, la fo sẽn na n tags soab meng kala bilfr n goma, yẽ Wẽnnaam zoe mi yẽ soaba kɔ, gee Wẽnnaam tõoga zĩ-kãngã kɔ. Ned fo sẽn gom n vẽnege, yẽ Wẽnnaam pĩnd mi yẽnda, t'a fo sẽn leb n solg sũurã na wa gome, yẽ yaa sɩrre, Wẽnnaam mi lame kɔ. La fo sẽn na n wa gom soab beoog bɩ yaa ra yɩt na pa tagsã, yẽnda yaa akhfa, Wẽnnaam mi yẽnda me kɔ. Tɩ maan Wẽnnaam soo fo gil-gil kɔ. Yãnd fo sẽn gom yaa vẽenega, fo sẽn solg sũur n na n wa gome, Wẽnnaam zoe n mi yẽnda, bal sẽn yɩɩd rẽnda, fo sẽn na n wa tags n na pa tagsã, Wẽnnaam zoe n mi yẽnda, t'a fo na pa gom na nande. Da ned pa tõe n solg n tʋm tʋm tɩ Wẽnnaam pa mi tẽeg kɔ, pa tõe n solg n gom tɩ Wẽnnaam pa mi tẽegre, pa tõe n solg n tʋm tʋʋm-beedo, solg n kɩɩs Wẽnde, Wẽnnaam pa mi kɔ. Yamsã yẽ pa ne ye, yamsã pa wʋmde, yemsã pa wʋmde, yemsã pa ne ye, la Wẽnnaam neeme, Wẽnnaam wʋmdame wã. Baa tɩ ned sã n zoe n tʋg n kẽ pĩig pʋgẽ, tɩ pĩigã be lik pʋgẽ, tɩ likã be mogrã tẽngre, Wẽnnaam wʋmdame, Wẽnnaam neeme. Wa ned n be pĩig pʋgẽ, mi tɩ pĩig n yaa bõn-kɛgem la, tɩ pĩigã be lik pʋgẽ, tɩ lika be mogrã tẽngre, rẽnd lika la koomã lika la pĩigã me lika, Wẽnnaam tõoga la a bãngrã na n wẽdga yẽ wã fãa gee n tʋg n maan bũmb ning sẽn yɩta kɔ. Wẽnnaam wʋmbã na n wẽdgame n tʋg n maan gomd sẽn gom pʋgẽ beene. Tɩ Wẽnnaam sɩf la wotone yɛsa. Rẽnd yaa naab ninga t'a a minimã gũbgã fãa gilli, a wʋmba gũbgã fãa gilli, a nenema gũbgã fãa gilli, a Wẽnnaam nee fãa gilli, a wʋmda fãa gilli, a leb n mi fãa gilli. Allahu la ilaha illa hu, ket n sɩfda a menga. Allahu, ad Wẽnnaam yaa, la ilaha, sob n zẽng pa be, sob n dũm sẽn yaa sɩda, illa huwa, sã n pa Wẽnde yen tãa ye. Dẽn Allahu ay Wẽnnaam, soab ning tõnd sẽn tũudã, soab ning tõnd sẽn kota wɛ, la ilaha, sob n zẽng pa be, sob n dũm sẽn yaa sɩda n tabende tɩ ned tɩ n tũ t'a nafa wala ned kɩɩsa t'a sebga, illa Allahu, sã n pa Wẽnde yen tãa ye. Ne sob n dãmbã beeme yaa wʋsgo la pa sɩd wa, sob n dãmbã beeme yaa wʋsgo la ned pa tõe n tũ t'a nafa soaba, ned pa tõe n kɩɩsa t'a namsã soaba. Tɩ reg bilg n taaba wala beooko tẽn-kug tudb n tũudb tẽn-kuga yaa sob n dãmb bãmb sẽn tar n tũudã wa, la yaa sob n dãmb sẽn pa sɩda, pa tabend kɔ, yaa sob n dãmba tɩ ned sã n tũa, a pa tõe n maana baa foe, pa tõe n kõ a ligdi, pa tõe n kõ a laafɩ, pa tõe n kõ a barka. Ned sã n leb n kɩɩsame, a pa tõe n sebga kɔ, a pa tõe n sebga ye. Wala fo sãn kɩɩs robgã n tʋg n dɩk n lobg zĩiga to wẽla robga, a tõe n maana bõe? Sã n pa soaba na leb rɩka, a soab ning sẽn tũudã na leb rɩka n tʋg n boos zĩig n degla kɔ. Rẽnd soab ning sobendom sẽn tabend n yaa hakɩɩk n yaa sɩda, soab ning tɩ fo sã n tũa bɩ a tũudmã na n na foogo, soab ning tɩ fo sã n kɩɩsa bɩ a na n sebg fãa, yaa Wẽnde yeen tãabã la sob n kãngã. Dẽn kɩ tɩ la ilaha illa la maana ay soab pa be sobendom sẽn yaa sɩda n tabende t'a tũudum nafdẽ wala kɩɩsg namsdẽ, sã n pa Wẽnde yel sã sobendmã bal kɔ. Wẽnnaam sobendom yaa sɩda, Wẽnnaam sobendom tabendame kɔ, a tara nafa la a tar sɩbgrame. Nam Allahu la ilaha illa hu, lahu ay Wẽnde yen tãa n tare al asma'u, yʋya, alhusna, ya yʋ-yɩlma, ya yʋ sẽn pidi, ya yʋ sẽn manege. Ay Wẽnnaam tara yʋya, Wẽnnaam sẽn pʋda menga tɩ nabiyaamã me pʋda. Tɩ Wẽnnaam yʋ ya gilli, ya yʋ-yɩlma, ya yʋɩ sẽn pidi, ya yʋɩ sẽn manegme. Masalan, Wẽnnaam ya Arrahman, wa sẽn pʋda men ka mos-mosã, Wẽnnaam ya Arrahime, Wẽnnaam ya Tawaabe, Wẽnnaam ya Ahade, Wẽnnaam ya Samad, Wẽnnaam ya Maliki, Wẽnnaam ya Kuduse, Wẽnnaam ya Salame, Wẽnnaam ya Mu'mine, Wẽnnaam ya Azize, Wẽnnaam ya Ghafure, Wẽnnaam ya Ghafare. Ala Wẽnnaam yʋɩ woto ne bãmba fãa yʋɩ ya bõe? Al asmaul husna, ya yʋɩ ya yʋ-yɩlma, ya yʋɩ sẽn pidi, ya yʋɩ sẽn maneg kɔa. A yʋʋr fãa mengẽ a pidame, yʋʋr fãa ne a to a pidame. Ya yʋya tɩ zãngr ka beene abadan, ya yʋya tɩ boogr ka beene kɔ. Dẽn husna maana la woto kɔ. A yʋya ya yʋ-zɩsdo, ya yʋ-yɩlma t'a fãa gilla pidame, a fãa gilla manegame, ya yʋ-wagla. Dẽnd d sã n ges aya wagl kãense mosã, a d bãnga Wẽnnaam, ya goam nins b goma, d bãnga Wẽnnaam, ya Wẽnnaam présente n wilga a sɩfa rãmb sãnda kɔ tɩ d bãnge kãn la yẽ Wẽnnaam. D sãn ges goamã pʋgẽ, wilgame tɩ Wẽnnaam la bõe yẽ sik alqur'ana wa. Ned alqur'ana sigame n yi Wẽnnaam nengẽ. Wẽnnaam me la soab ning yẽ yeen tãa n so saasa la tẽn-gãngã fãa gilli. Wẽnnaam la soab ning me tɩ sẽn be tẽn-gãngã zugu la sẽn be tẽn-gãngã tʋma tẽngre, Wẽnde yen tãa leb n so yõ fãa gilli. Yẽ leb yaa soab la ninga sẽn solg fãa gilli a miime, bala sẽn yɩɩd sẽn solge a me fãa gill ka pɩ tẽer kɔa. Yẽ la soab ning sẽn yaa yembre lagm tar ka ne kɔa. A yaa yembre a sobendem wɛɛngẽ, n yaa yembre a bõn-naans fãa gill naaneg la soob la b zãab wɛɛngẽ, a le yaa yembre a yʋ-yɩlmã la sɩfa zɩsdã wɛɛngẽ. Wẽnnaam yaa soab ning sẽn tar yʋya, yaa yʋ-zɩsdo a sẽn pʋd a meng ne la a nabiyaamã sẽn pʋd neeme. Dãn Wẽnnaam maan yẽd fãa gilla segl sõngo, Wẽnnaam na fʋt ne alqur'ana, Wẽnnaam fasmd alqur'an. Dẽn aya yɩɩlem kãens b nii wã maana wã sẽn gubg la wotone tɩ tõnd bãng tɩ Wẽnnaam sika alqur'ana n kõ a nabiyaamã tɩ pa reeg n nams yẽ kɔa. Nama yaa reeg tɩ y tẽegre kõ ned wo ned wo neda n na yɩ wẽnd zoata la yɩ be n sɩfa meng wat n yã tʋ-tʋ la ninga. Dẽnd d na lebg yãmsã mosã ne masala rãmb sãnda n paam zulg fosengã aya dãmba zugu, n paam zulg fosengã aya dãmba zugu. Dãn kɩtame d na yãnsa ne yɛla tãabo, inchallahu taala. D pipi d na yãnsa ne Wẽnnaam sẽn sɩfa meng tɩ Arrahmanu ala al arshi stawa. Tɩ yiib n soaba d na yãnsa ne la ilaha illa hu. Tɩ tãab n soaba mosã lahu l asmau l husna. Wẽnnaam maan d segl sõngo. Dẽn pipi soaba Arrahmanu ala al arshi stawa da yãonde ayar Wẽnnaam sẽn sɩfa meng kɔa, Wẽnnaam sẽn gomda meng goama. Yẽ Wẽnnaam yaa kãna, yẽ Wẽnnaam yaa wãn wãn to-to. Tɩ ra zoe n gũma ka zaame tɩ d sãn na n ges Wẽnnaam zaatã, yɛl n be n yaa wajib tɩ yɩ ne Wẽnnaam, yɛl me n be tɩ yaa mustahil pa tõe n yɩ ne Wẽnnaam al abadan, yɛl me n be tõeme n yɩ, tõeme n pa yɩ. Yẽ pa ne rẽnd wẽn-kãngã mosã a tara sɩfa rãmbã sãn tabd ne tɩ yaa tɩrɛ sɩf kãensã la sẽn wʋsend wotone wã. Rẽnd Arrahman, Wẽnnaam yaa naab sẽn yaa yaoolsda, ala al arshi stawa. Rẽnd istawa al arsha maana yaa bõe? Tõnd yẽ tʋgsa mos-mosã ahlusunna waljamaa sã yetɩ ahlusunna waljamaa wa yeelame yaa nabiyaamã sahabsã, yaa tabiin dãmbã, yaa fikh wa moẽ bɛda la me hadisa moẽ bɛda reng taoor lislaam bɔkɔ salafu saleh. Rẽnd bãmba gãdame tɩ bõe? Wẽnnaam n sɩfa meng ne sɩfa ning fãa bãmb kõs tɩ Wẽnnaam sɩfa la wotone. D pa baood n na n bãng a alhaala, pa baood n na n bãng a kʋlɛɛre, pa na n tɩ ka wõneg ne a bõn-naandgme. Wẽnnaam sã n sɩfa meng ne bũmbu tɩ be alqur'ana pʋgẽ, wala nabiyaamã sã n sɩfa ne bũmb tɩ be alqur'ana pʋgẽ, tõnd me reegda wotone, tõnd reegda wotone, d reegda la wotone bila takyifin. D pa baood n na n bao form n kõ a kɔa wala tamthil, d leb n pa na n tɩ ka maan wõneg ne bõn-naandgme, wala tahrif, leb n pa na n wẽnemda maana wã, wala ta'til, pa na yẽesa maana bas Wẽnnaam me. Dẽn Wẽnd sã n yeel ka mosã tɩ Wẽnnaam be al-arsha zugu, tõnd deegda gomda a Wẽnnaam yaa soab ninga a zẽka al-arsha yĩngre, a maana la woto. Rẽnd al-arsha yaa bõn-naandga, yaa bõn-naandg kẽenga Wẽnnaam be yẽ yĩngre n zẽke, maana wã la wotone. Yãmb pa ne rẽnd al-arsã yaa bõn-naandga. A tẽeme maana wã bõ sãn ges hadis rãmbã wɛɛngẽ, sãn wĩmd al-arsã yaa Wẽnnaam goeel kɔa wa na yel tõnd la ra bũmb pʋgẽ tɩ me arsul malik, yaa naab goeele, naamã zaooga. Ned al-arsã yaa Wẽnnaam goeele, al-arsã yaa Wẽnnaam bõn-naadg, yaa bõn-naandg bedre t'a bedremã neda pa tõe n bãnga bedremã tɛka sãn pa Wẽnde yen-tãag kɔ. Al-arsã bedremã ned pa mi sã n pa Wẽnde yen-tãag ye. Wẽnd mengã sɩfa lame kɔ yetɩ bõe? Tɩ rabbul arshi l-azim, al-ars kẽengã neb yel-yɛɛsa, rabbul arshi l-karim, al-ars bedr kɔa, neb yel-yɛɛsa, dhul arshi l-majid. Rẽnd al-arsh yaa karime, a leb n yaa azime, a leb yaa bõe? Majid. Leb wẽnd zĩisa taab me tɩ al-arsã malɛk rãmb n zãada kɔa, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, tɩ malɛk rãmb ninsba n zãad Wẽnnaam al-arsã la be al-arsã kɩrem kɔa. N leb n yeel yɛsa, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, tɩ alkiyom daare yaa malɛk rãmba nii na n zãad Wẽnnaam al-arsã kɔa. Leb yel zĩiga tɩ yɛsa, wa kana arshuhu ala alma, tao tɩ Wẽnnaam pa na n saas la tẽn-gãngã, al-arsã ra bɩ koom zugu. D Wẽnd meng sɩf arsã wotone la tõnd kõn sɩta yaa woto: al-arsã yaa azime, a yaa karime, a yaa majide. Al-arsã malɛk rãmb n zãada, alkiyom daare malɛk rãmba nii na n zãa al-arsã tao tɩ Wẽnnaam pa na n saas la tẽn-gãngõ, a ra bɩ koom zugu. Wẽnnaam kõn kibar wotone. Rẽnd yaa Wẽnnaam bõn-naadg bedmame hal tɩ bee tɩ bõe al-arsã sãn meend al-arsã yẽne kell yẽla kursi wã kɔa. Donc al-arsã ne kursi wã sã na n dɩka bilg n taare ne tõnd dũni kãngã, ya wala fo sẽn na n dɩk wala fee tõr wotone n dɩk bɩk n ning bioogo põe wotone kɔa, ge bɩka põe wã yaa kɩdg la fo ge soaf ha wa yalmã gill kɔa. Rẽnd Wẽnnaam vɩʋʋgã yalmame, yẽ la al-arsã n tees kɔa, tɩ dũni wã yaa bõn-vẽeg bala n be pʋgẽ beene kɔ, nenda bedmã wʋsg kɔa. Rẽnd Wẽnnaam be al-arsã yĩngre n zẽk zẽkr ning sẽn sõm ne dẽn sasa kãngã tõnd pa mi al-arsã, tõnd pa yãa ye bɩ la wẽ taab no-kɛɛm ne Wẽnnaam belem arsã zug mosã wa. Bara sãn get moẽmba goab kɔ yõsda taab ars biok Wẽnnaam n be al-arsã yĩngrã maana. Tõnd sãn deng n pa mi al-arsã meng nananda, n pa mi a bedremã tɛk ye, d na n bãnga Wẽnnaam belmã zugu wãn wãn to-to. Rẽ gɩt ahlusunna wal jamaa bãmb kʋʋga yɛlla bal kɔ d yãonda yaa bõe? Ayatul mutashabihat, yaa aya ninsba t'a maaneg pa tʋlg clair ye la yam kõo sɩd ne kɔ yaa Wẽnnaam goama, Wẽnnaam n sɩfa menga. Rẽnd tõnd sak n deegame tɩ Wẽnnaam yaa soab ning n be al-arsã yĩngri, a zẽkame zẽkr ning sẽn sõm ne yẽ Wẽnnaam zẽkre pa wa tõnd zẽkrɔ wa tõnd zẽkre wa dẽnd sã yik n du yĩngre a zẽkame kɔ. Ned sãn zẽk yõoda zẽka la yĩngre, Wẽnnaam zẽkr pa wotone kɔ. Donc bila takyif, d pa na n kõ kayf kɔ, a zẽka wãn wãn to-to d pa tõe n bãnga pa Wẽnde yen tã mi ya wãnde. Pa na leb n dɩka me wõneg bõn-naandg zẽkre, pa na leb n toe maana wã me. Wẽnd yeelame t'a zẽkame, fo ra toe maana wã kɔ, d pa na leb n yẽes maana wã bas Wẽnnaam me. Bad yaa tɩ lislaambã sul wã pʋgẽ zãma n be maand wotone kɔ, zãma n be bãmb maanda takyiife, bãmb modgdame n na n bao maana la bao form n kõ Wẽnnaam kɔ, bora form na n kõ Wẽnnaam tɩ zãma sãnda bãmb modgdame n dat n wõneg bãmb na paam fasem yĩng kɔ, wala Wẽnnaamã sɩfa meng ne bũmbu bãmb rɩkda sɩfa wã wõneg ne bõn-naandg na paam n fasme. Tɩ zãma me beeme bãmb toeemd aya ra maana wã kɔ, wala Wẽnnaam sã yaa t'a watame, pa Wẽnna wat ye, Wẽnnaam yella n wat, bãmb toeemda maana wã kɔ. Tɩ zãma me n be mosã bãmb tʋrgd n yẽesa sɩfa wã bas Wẽnde tɩ Wẽnnaam pa wotone. Dẽn ahlu sũna wal jamaa bãmb pa maan baa yembr kɔ, bãmb pa maan takyiife, bãmb pa maan ta'tile, bãmb pa maan tashbihi, bãmb pa maan tahrife. Bara Wẽnnaam yeelame tɩ bõe? Laysa kamithlihi shay wa huwa samiu lbasir. Wẽnd pa wõn bũmb baa foe a bõn-naandgã pʋgẽ kɔ. Leb n yeel yɛsa la, fala tadribu lillahi lamthal inna allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Rãmã n bilg n taa ne Wẽnnaam kɔ, da rɩk Wẽnd n wõneg bũmb ye, bara Wẽnd n mi yẽm pa mi baa foe wã. N leb n yeel yɛsa, walam yakun lahu kufuwan ahad. Wẽnd pa tar wõneg n taaga, pa tar gees n taaga. Rẽnd tõnd sakd n deega mosã tɩ al-arsã yaa bõn-naandga tɩ yẽ bedrem n yɩɩd bõn-naandsã fãa gilli. Al'arsh kãngã zug mosã, Wẽnnaam zẽk al'arsã zugẽ. Dẽ Wẽnnaam bõn-naandsã fãa be tẽngre, tɩ Wẽnnaam be bõn-nansã fãa yil kɛpɛ yĩngre. Ba'inun anhum, Wẽnnaam welgame, a pa naaga bõn-naandsã kɔ, a be al'arsã yĩngre n welg n bas al'arsã kɔ. Rẽnd a maana la wotone kɔ. Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo. Na kitab mosã tɩ d sã n ges moẽmbã nengẽ, wala alqur'an sãn gom Wẽnnaam sɩfa rãmbã tɩ boond ayatu sifatã, a moẽmbã na kẽneg yaa toɛ-toɛya. Rẽnd bee moẽmb mosã, bãmb gãdame tɩ Wẽnnaam n sɩfa meng ne bũmb la ning fãa. Tõnd sak n deegame Wẽnnaam yaa woto, la d pa mi a maana, d pa mi a hakɩɩk, pa baood hakɩɩka n na n bãngme. Wẽnnaam yella woto, tõnd fasma la woto, la d pa baooda hakɩɩka n na n bãng ye. Wala Wẽnnaam sã n yetɩ bõe, yẽ Wẽnnaam tara nugu, yadullahi fawka aydihim. Wala Wẽnnaam sã n yetɩ yẽ tara nenga, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wẽnnaam sã yetɩ yẽ tara karga, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud. Wẽnnaam sã n yetɩ yẽ watame, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wẽnnaam sã n yetɩ yẽ sigdame, wa hadisa sẽn wilgã, yanzilu rabbuka fi sulus al akhir ila samai dunya. Dẽn Wẽnnaam sɩfa meng ne bũmb la ning fãa, bãmb kõ sɩda Wẽnnaam sɩd yaa woto. Ay, Wẽnnaam tara nugu, Wẽnnaam tara karga, Wẽnnaam tara nenga, Wẽnnaam laadame, Wẽnnaam kɩdemdame, Wẽnnaam gẽedame. Wẽnd sɩfa meng ne fãa wa, Wẽnd sɩfa meng woto, nabiyaamã sɩfa hadis rãmb sẽn maneg pʋgẽ. Ned bãmb kõ sɩd kɔ, la b sɩd kũunã pʋgẽ mosã, Wẽnd me sẽn paam n yet yẽ põona bũmb baa fo yã yĩnga, bãmb kõ sɩd ne a woto. Pa na n dɩka wõneg ãdem-biig rẽega, pa na wõnegd bõn-naandg rẽega. Wẽnnaam me rẽ la woto. La zoe n kõ bilg n taar kaane yʋ-yɛng pʋgẽ tɩ bũmba yaa bũmba yembr nebã fãa nengã wa. Tõnd tõe n tara bũmb t'a tar yʋʋra yembre, la a hakɩka yõsa taab kɔ, hakɩka yõsa taaba. Wala sã yetɩ Wẽnnaam zẽk al-arsã zugẽ, Wẽnnaam zẽk n tõnd zẽkr pa yembr kɔ, baa tɩ yʋʋr sã yʋ-yɛnga. Wala sãn dig bilg n taare, sã yetɩ noore, ninsaal tara noor n gomd ne wa, tɩ miirã tar noor n tũud n kẽedẽ wa, tɩ gaf me tar noor tɩ boond tɩ baab wa, tɩ ligl me tar noor wa, la yaa no-yɛng sɩda, yaa no-yɛngã abada. La fãa yʋʋra yaa noor nooro. Ãne bii noore a tar n gomd, a tar n dɩtẽ, la a rooga noorã rɩɩb n kẽed bee ne sɩda, b ra n wõnda taab pʋs pa wõn taab meng tɩ a liuul noore, ane bii noorã yembr sɩda, tɩ a gafa noore baabe. Dãmb maana wãn mosã tɩ tõnd sã n yetɩ bõe, misrã noore bɩ tõnd pa tagsd n get ãne bii noore, tɩ sã leb Wẽnnaam la bɩ tɩ Wẽnnaam tara nugu, bɩ tõnd n get ãne biig nugu, yẽ pa sakdɔ. La Wẽnnaam tara nugu sẽn yaa zems ne Wẽnnaam meng zaata kɔ, Wẽnnaam tara neng sẽn zems ne Wẽnnaam nengã. Dẽn fo ra wʋm Wẽnnaam neng bas n ges fo mengã neng kɔ, ra wʋm Wẽnnaam karg n ges fo mengã karg ye. Fo sã n na fas fo sẽn kãngã, la fo na yẽlg zĩiba ye kɔ. Bara dũni ka meng fo meng tara yʋʋra yembre ne hakɩk rãmb n yõs taab kɔ. Tɩ la sõm n fasem Wẽnnaam sɩfa rãmba. Dẽn kɩt mosã mazhab sẽn manege tɩ yaa mazhabu salafu salihã, yaa tɩ Wẽnnaam n sɩfa meng ne sɩfa ning fãa, nabiyaamã sɩfa ne sɩfa ning fãa, tõnd kõta sɩd tɩ Wẽnnaam sɩd yaa woto. Wa nabiyaamã n kõ sɩd to-to ninga, tɩ saabsã me kõ sɩd to-to la ninga. D pa na n baood n na n vɩɩsd n kɔ, bala baood vɩɩsã wata ne yɛla a sẽn luiisã neb yɛl pʋgẽ, zãma n zĩndi wala Mu'tazila la Maturidiya rãmba la Rawafida la zẽng sẽn pa bãmba la Qadariya rãmba, b loeya yɛl pʋgẽ vɩɩ tʋʋgã pʋgẽ kɔ, loeya yɛl pʋgẽ vɩɩ tʋʋgã pʋgẽ. Wẽnnaam maan d segl sõngo. D na n ges aya kãngã zugu, arrahmanu ala al arshi stawa. D na n ges Imam Malik sẽn yaa sũnna moẽ bɛd-bɛda yembre, ned wa n soaka tɩ yaa Imam Malik tɩ arrahman arshi stawa maana wa ya bõe? Wẽnnaam me yetɩ al arshi stawa, a maana wa ya bõe? La neda sẽn sokã, sokra yɩ sãang kɔ, gomdã meng yaa sãanga. Wẽnnaam be alasã zug wõn wõn to-to, sokra yɩ sãang ne limama. Fa atraqa tawilan, la limama zĩnd woglgame n tagsd n kɔ baood jawaab n na n kõ neda. Bala bãng tɩ ned n yaa bɩdga soab kɔ, yaa neda a pa wõn sũnna ne bɩ yaa neda bãag n be sũurẽ wã kɔ. Donc limama maaga menga n tags wooko bas yetɩ bõe, al istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajib. Woto la a yel neda kɔ. Fo sokda maam. Wẽnnaam istiwa ya wãn wõntd al-arsh zugu. Istiwa la a buum pʋgẽ, a zẽka yĩngre yẽla tõnd mi. Dẽn Wẽnnaam zẽkra, d mi Wẽnnaam zẽkame. Wal kayfu majhul, la zẽka wãn wãna, d pa mi yẽ soaba kɔ. Wala donc la arab rãmb zã yetɩ istawa b maana zẽkame, la Wẽnnaam zẽka wãn wã, d pa mi yẽ soaba ye. D mi tɩ Wẽnnaam zẽkame kɔ, la a zẽka wãn wãna, d pa mi yẽ soaba ye. War sã yetɩ goama, Wẽnnaam gomame, la a goma wãn wãna, d pa mi ye. Bara sã yetɩ ninsaal gomame, yaa wa mam zĩ gom tɩ zɩlemde ne noorã rãmbd tɩ bʋrg yɩ tɩ yẽ yaa tõnd gomda rẽnda wã. La sã yetɩ Wẽnnaam yeelame, a rĩnga Wẽnnaam yeelame, yaa zɩlem la no-bɩt sẽn dãmb taaba tɩ bʋrg yi bɩ? Hasha lillah. Dẽn al istiwau ma'lum, ay zẽkrã d mi istiwa tɩ yaa sẽn zẽke, la Wẽnnaam zẽka wãn wãna, d pa mi yẽ wã kɔ. Wal imanu bihi wajib, la fo kõsd ne yaa tɩlɛ gom-biisã tãa bal la n kõ neda kɔ. Ay zẽkrã d mi ya maana, la Wẽnnaam zẽka wãn wãna, d pa mi yẽ soaba ye, la kõsd ne yaa wajib kɔ, tɩ la tɩ f kõsda d woto. Limaamã lɛka hal tɩ gom-kãngã me lebga darse n kõ moẽmbã fãa, dũni wã fãa gilli, tɩ ned sã t'a Wẽnnaam sɩfa rãmbã fãa woto la lɛkda soab bala. Ay tõnd me gom-bila maana menga, la hakɩɩka Wẽnnaam nengã mosã a bila Wẽnnaam neng Wẽnde yen tã mi soaba kɔ, la tõnd yẽ kõosd ne tɩ yaa wajib. Tɩ wa zĩisa taab me t'a Imam Malik yeela neda tɩ bõe: al istiwa'u ma'lum wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajib والسؤال عنه بدعة. Ka ne paase bid'a kɔ, tɩ ned sok sokengã buud yaa bid'a kɔ. Bale nabiyaamã sasa ned zĩ sok yõ buud kɔ, sahab sao yõ buude. Donc limamã sẽn le kãnsa a yen tɩ b rig ned n yiis yẽngã kɔ, tɩ yẽ sẽn get yõ yaa soetãama, ya ned yaa bid'a soab kɔ, ya ned yẽ yel baooda sɩd rigrame n yiis kɔ. Bala sasa kãngã tɩ yaa groupe rãmbã n sɩng pukrã, surtout yaa aqida groupe rãmba kɔ, qadariya rãmba, maturidiya rãmba, jabriya, ned fãa pukdame bo yʋʋr n kõ a menga kẽ ne faoor Wẽnnaam sɩfa rãmba yaar yaar kɔ. Bɛɛrãm ahlu sunna kanu waqafin, yaa neb n da yãs kɔ, pa sakd n gãng ye. Rẽn sahab sã n da gom n tek zĩig ning bãmb me tekde bãmb pa zongr kɔ. Bara mam ka sãmna la sahab soaba, tɩ sahab sã meng sã n pa bãnga maana la pa kẽ pʋgẽ fao ye, fo wa n faood rũndã tɩ bõe, bãmb pa sak fao kɔ. Dãna Wẽnnaam maan d segl sõngo, Wẽnnaam paasd faoosmo ne Wẽnnaam sɩfa rãmbã fãa gilli. D masala yiib n soaba mosã: Allahu la ilaha illa hu. En la ilaha illa Allah yaa gom sẽn yaa gom bedre, yaa kalimatu tawhid, yaa Wẽnd yembg kɔ, a yaa Wẽnnaam yembgo, tɩ yaa gom bil Wẽnnaam sẽn nongẽ. Fo sẽn na n vẽe bɩ woe tɩ la ilaha illa Allah a sõmd miida dũni fãa gil kepe la sẽn bɩ a pʋgẽ kɔ. Wẽnnaam waooga la ilaha illa Allah tɩ ned ning yaool n gomd sẽn yɩ gom-bil kẽngã t'a yɩ dũni, a yaa arzẽn bɩ kɔ. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. A ned ning yaool n gomd sẽn yɩ la ilaha illa Allah, a kẽed arzẽn kɔ. Wẽna kẽesd arzẽna, wẽna kẽesd arzẽna. Dẽn gom-bilã d sõma n bãnga maana wã sõma la leb n maan condition rãmb sẽn bɩ zugu, tɩ d sãn gese moẽmba tara nidig pãng sõma n vees alqur'ana la vees hadis rãmbã n yiis yɛla yopoe n tũud la ilaha illallah kɔ. Nan wini tɩ bõe, la ilaha illa pa nafd neda sã n pa yɛla yopoe a pida soab nengẽ. Dẽ pa ned fãa sẽn yɛɛla nafd neede aba kɩfame tõe n yɛɛla la mo bala b rag n yɛta lame bala kɩfame rete la ilaha illallah la fo prononce bal pa sɩk nanande ba yãmb na sẽn yetɩ bõe, ned sã yet la ila kẽeda arzẽna tɩ ya yaoolem koɛɛgã a pa wat yaar kɔ, pa ned fãa tõe n paam n yɛɛlame ye. Ned ning sẽn wat n paam n yɛɛlẽ wã ya Wẽnnaam segl sõng meng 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 kɔ. Rẽnd bɩ maana condition rãmba yopoe n pida soab zug la sẽn tõog n yeela kɔ. Dẽn yɛɛla yopoe n be tɩ boond tɩ shurutu la ilaha illallah, ya la ila la condition rãmba tɩ yaa tɩlɛ t'a yopoe fãa pid fo nengẽ. A zem tɩ fo mie walla fo pa mie, bare ya bãngr yella sẽn na n goma. Yĩna tõe n karen-biig n dulus ba n miba, la yĩna tõe n pa rusb la bɩ a nengẽ, a tõe yaa lislaam yɛla yopoe a bɩ a nengẽ, la baa t'a n pa miba la seke a sɩfa wɛɛngẽ la a tũudmã yopoe a bɩ a nengẽ kɔa. Dẽn pa tɩ yaa forcement mosã ned fãa monong dulsẽ bãmba b yopoe yã n tar n maan muraja'a kɔ t'a la yɛla la na maneg yĩnge pa yẽla raabe. Raaba yaa bõe? A yopoe zĩnd fo loɛɛgã pʋgẽ, a yopoe zĩnd fo tũudmã pʋgẽ kɔ. Yaa wa b na n yetɩ bõe? Tɩ ned sã n kẽ yaoogẽ, malɛk rãmbã soka la yɛla tãab la: kãn la fo soaba, kãn la fo nabiyaamã, fo dĩin yaa bõe? Tɩ yõ soab zĩ n dulsd yẽnda, a pa ra rulsg wa da nam sẽn dulsa ye. Fo tʋʋmã wat ne a jawaaba bala. Fo tʋʋm sã yaa tʋʋm sõm sẽn sa, baa fo pa rulsã, malɛka sã n wa ta bal, fo mengã me bãnga malɛk na n tõog n lekame. La tʋʋmã sãn pa sõma, loɛɛgã sã n yaa rẽgdo, radbs gʋlsã n ning kasɛt n zã n kẽ yaoogã pʋgẽ, baa fa pa na tẽega meng kɔ. A pa bũmb sẽn dulsd ye la yaa bũmb sẽn modg tɩ zĩnd vɩɩm pʋgẽ. Dẽn wẽmã wilga mosã tɩ la ila la condition a pipi soabã: العلم به أو العلم المنافي للجهل، بمعنى fo sã yetɩ لا إله إلا الله, bʋs modg n bãnga maana wã meng kɔ. Fo sãn pa tar minim ne maana wã, yaool n pʋr noosda yaa zaalem. Modg n bãnga maana wã, العلم به, modg n bãng gom-bilã meng maana, la b bãng gom-bilã sẽn kɩɩsd bũmb la ning kɔ. Tɩ ba de Wẽnnaam yeelame tɩ bõe? فاعلم أنه لا إله إلا الله. Gomda yaa koɛɛg la ay bãngẽ tɩ Wẽnnaam yaa لا إله إلا الله soaba, بمعنى bãng لا إله إلا الله maana kɔ. Tɩ Wẽn tẽn tʋm me yeele عليه الصلاة والسلام: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا دخل الجنة. Tɩ ned ning sẽn wa n ki, ned ning sẽn wa n yɩ dũni t'a miime tɩ لا إله إلا الله, kẽer arzẽn kɔ. Rẽnd fo bãnga lebga tɩlɛɛsa sakãngã mosã kɔ. Baa zɩlem na sãn pʋrẽ sẽn na n tusri tɩ fo n pa mi a maana wã, pa tar yõod ne fʋʋga nin-kãngã soab kɔ. N kɩta mosã tɩ sã yetɩ لا إله إلا الله, a maana wã yɛla yiib kɔ. Pipi Wẽnnaam yẽesa soben-dãmbã fãa gil kɛpɩ n dʋʋge yiib n soaba, a tabenda soaba yen tãa yãmb bẽn لا إله, soben zẽng pa be n yaa sɩda, إلا الله, Wẽnnaam sobenda bala. Dẽn a maana wã yɛla yiibu: yẽesgo la tabendgo. Yẽesa soben-dãmbã fãa gill n dʋʋge la a tabend Wẽnnaam sobd maan yen tãa. Dẽn لا إله, ay soben zẽng pa be n yaa sɩda, إلا الله, sã n pa Wẽnde yen tãag sobendbã. Dẽn Wẽnde yen tãag sobendbã la sɩd kɔ. Fo ka tɩ fo bãng yõ maana wã n kõ a sɩd wã, بمعنى Wẽnde yen tãag bal la soab kɔ, Wẽnde yen tãag n su dũni wã fãa gilli, Wẽnde yen tãag n naan bõn-nansã fãa gilli, Wẽnde yen tãag n zãad bõn-nansã fãa gilli. A maana wã la woto: Wẽnde yen tãag bal la soaba tõnd sõma n lig tũudmã n kõ, Wẽnde tɩ la tõnd sõmba n nongẽ la sõmba n yɛɛsdẽ. Daoor rɩk Wẽnnaam tʋm n tʋg n kõ bõn-naandg kɔ, wa fo sãn tʋg n kõt bũmb t'a bõe t'a kõs laafɩ, kod bũmb zu-noogo, kod bũmb barka, kod bũmb biiga, kod bũmb paga, fo rɩka Wẽnnaam tʋʋm n tʋg n kõ bõn-naandga. Dẽn لا إله إلا الله maana ay sob n zẽng pa be sob-n-dũm sẽn yaa sɩda tɩ ned tɩ n tũ t'a nafa wala ned kɩɩsa t'a sɩbga, إلا الله, n pa Wẽnde yen tãa. Dẽn fo sã n sak Wẽnd n tũ t'a na foogo ne tũudmã fo sẽn sakẽ, fo sã n kɩɩsa t'a sɩbg foo ne fo kɩɩsga kɔ. Yãmb pa ne bɩ condition kõnga fasamame. Condition wã na n paas yiib n soaba betame tɩ bõe? اليقين المنافي للشك. Rẽnd bãngrã loogr poorẽ, maana bãnga loogr poorẽ, fo leb n tall yaqɩɩn ne gom-bila kɔ, bɩ ra maan sik ne yella kɔ, tɩ log n tall yaqɩɩne tɩ فعلا Wẽnnaam sɩd yaa yen tãa, a pa tar lagem n taar kɔ. Sẽd bãng tɩ yaqɩɩna sob zẽng pa lebe alabadan, sẽn looge sẽn be rũndã sẽn na wat be, sob zẽng pa lebe kɔ. Na bɩ maan yaa bũmb n mi be fo sũurã tɩ yaa yaqɩɩne, pa liibi-liibi, pa sik-sika, pa wis waasgɔ. Bara sã yetɩ bãngr yaa bãngr beeme, yaa bãnga wãaka tɩ bãngr beeme tɩ yaa sik la sãmbs bãngr kɔ. Rẽng dɩ pipi soaba yaa bãngr bala, yiib n soaba mosã yaa bãng wãaka. Fo tara bãng wãak tɩ Wẽnnaam sɩd yaa woto. Rẽnd liimong ning yaa sik-sik liimoongã boonda tɩ munafɩglem. Bade liimoong beeme tɩ munafɩglem beeme tɩ kɩflem bɩ liimoongõ yaa ned n kõ Wẽnnaam sɩda gil-gilli zãng-zãng tɩ manege la munafɩglem ned sẽn yaa lislaam n na n lislaamba la sũur pa kõ Wẽnnaam sɩd hakɩkatan kɔ. Muna bɩ kɩfra yẽ tɩ log n be yɩnga zãng mosem yẽ hors sujet la yẽnda kɔ. Dad Wẽnnaam yeelame tɩ إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا, tɩ mumin hakɩɩk rãmbã bãmb la neb ninsba b kõ sɩd ne Wẽnnaam, kõ sɩd ne Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã, tɩ rẽ poorẽ لم يرتابوا, pa tol n maan sik ne yɛlla kɔ. Yaqɩɩna zĩ-kãngã mosã kɔ, pa tol n maan sik ne Wẽnnaam yaa yembre. Pa tol n maan sik ne Wẽnnaam tõog la Wẽnnaam pãnga la Wẽnnaam minimã kɔ yɛla fãa yɛk y ne nengẽ kɔ. Dẽn a gãda ne sũ-bila fãa gilli. Rẽ so tɩ nabiyaamã me yeelame, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tɩ d bãnge tɩ ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun غير شاك فيهما إلا دخل الجنة. Da wancan tun yeelame tɩ fo sẽn na n yetɩ la ilaha illa Allah la fo yetɩ Mohamad rasul, ned pa be n na n yel gom-bi-kãensã b yiibã woto n seg Wẽnnaam alkiyoom daare t'a pa maan sik nebã ne nem t'a kẽ arzãna kɔ. Donc rame tɩ bõe, ned sã n yel gom-biis kãense la a ket n maan sika la yadkhulu ljanna. Wẽnnaam fo sẽn zĩ-kãngã bara ninga beoog sharat kɔ. غير شاك فيهما دخل الجنة. إذن فمن شك فيهما لم ما دخل الجنة. إذن كتاب موسى تي تلة الإسلام فان يلغ سوري تايت لا إله إلا الله سا بيت اليقين توم دكو ها يا بانغري يا بانغ واكا سيكبيني لا لاس كبيني سامبس كبيني كو وينام سيريا يمر ايا يمري ba fo wan be yel no pʋgẽ, yel toog pʋgẽ, Wẽnnaam yaa yembre. Bara nina tõe mim tɩ Wẽnnaam yaa yembre la sã be yel toog pʋgẽ, a basra wẽnd yembga la a baoa meng kɔ. D bɩ maan rẽ tɩ wɩɩda pa maana sãm basra wẽnd yembga la a baooda meng. Donc yẽ tara sik kɔ. Nina me tõe n kota Wẽnnaam la tellement que yẽ zu-lɛɛg ya berra yĩnga, a ninga Wẽnnaam tõe n maneg mam yel-kãngã, ninga Wẽnnaam na n sɩ sak mana yɛl-kãngã n kõ ya wala Wẽnnaam pa tar tõog n na n tʋm yẽ tʋʋmdã, tellement que yellã sãn wʋm yẽ ne yĩng kɔ t'a maan sik ne Wẽnnaam tõoga. Wẽnd pa rat yẽ soaba ye Wẽnd data yaa bõe, al-yaqinul jazim. Tẽn Wẽnnaam maan segl sõng. Donc pipi sharta al-ilm, sharta yiib soaba al-yaqin, shart na n pa tãab soab mosã booname tɩ al-qabul, al-qabulu al-munafi lirad, ay sak n deege. Bɩmaana fo sã yet la ilaha illallah n sa n tar minim ne le tar bãng wã n pa maan sika bɩ f sak n deeg dĩinã yɛla fãa yel mosã. Bala wa ne tʋʋmdɔ fo sã yet la ilaha illallah n sa ya wa ned sẽn dɩk wiir n zaa kɔkɔya kɔ tɩ le tɩ fo sake mos yeelame tɩ bõe tɩ fo sãn sak pilbu bɩ f sak tayb kɔ fo n sak n sulg tɩ b ning wiirã n sa wã ne tɩ b ra tak fo fo rẽng fo yagdame. Mais fo sãn paam tɩ la ilaha illallah n sa bɩ fo sak yɛla fãa yil mosã, sak n ree pʋʋsgo, sak n deeg no-loeere, sak n dees giimdo, sak n dee tʋʋmã fãa gilli f sẽn leb n gɩdg fãa me yaa wotone sãn pa na liime wã n kõ tõe n maan kɔ. Rẽnd ned sã yet la ilaha illallah yaool n pa sak n deeg Wẽnnaam gomde wala lebsa Wẽnnaam ayɛre, lebs nabiyaamã hadiise, a yagsda meng zĩ-kãngã wã fo yeelame tɩ Wẽnnaam la soaba fo saka Wẽnnaam sagb yaool n kɩɩs Wẽnnaam gomde abadan. Rẽ kɩ tɩ mosã la ilaha illallah pa tõe n manege sãn pa fo sakame n deeg Wẽnnaam sẽn wa ne yel ninsbã fãa gilli, sak n deeg nabiyaamã sẽn wa ne wã fãa gilli, alayhi salatu wassalam. Yãmb pa ne zĩ-kãngã la yikɩ sã n ges alqur'ana pʋgẽ, Wẽnnaam zangã neb sãnda b sẽn pa sak n deeg la ilaha illallah kɔ. Wẽnna yeelame tɩ bõe, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaqulun a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Tɩ mak kɩs Wẽnnaam ra yaa waoog mens rãmb kɔ. B sãn yeelba tɩ la ilaha illa Allah la b maan waoog n menga tõnd fãa na n deeg gom-kãnga ye wa ajala alihata ilahan wahida yẽn sʋm n nam ka tɛk lebg soaba yem tɩ n pa sak yã wẽnde bãmb lebsã yã wẽ kɔ ya bãmb rog n mikame tɩ b ba rãmba b yaab rãmba yaab rãmb yaab rãmb ra sã tɩ b nam ka tɛgse tɩ fo wa yã rũt soaba yaa yeen tãa bãmb lebsã gom bãmb pa sak yã wẽnde ye. Donc nabiyaamã sẽn wa ne bũmb ninga bãmb lebsa lame kɔ na kɩta mosã tɩ la ilaha illallah pa nafd neda sã n pa sak n deeg nabiyaam wã ne gilli. Rẽ kɩ tɩ hadis me wa tɩ nabiyaamã wilge, alayhi salatu wassalam, tɩ yẽnda sẽn wa ne bũmb ninga tɩ yaa kãnegra la bãngrã a ne tõnd bilg n taare ya wala saag sẽn na n nisa koom sa kẽeng n ni kɔ la saag sẽn ni wã tẽn-gãngã lebga kõbg yiibu zĩig sẽn be n yaa bãoog n yaa zĩ bʋgsgo saag sẽn ni wã zĩigã reeg koom yũ sõma n tɛge kell n buls tɩ biis n yiis kɔ. Rẽnd yẽ meng n yũ koomã a le bulsa tɩ biis n yiisi la zĩig sãn la beem tɩ zĩigã yaa koɛɛnga zĩigã yaa bõe yaa zĩ-peel kɔa zĩigã yaa zĩ-saalgo ned koomã sãn ta sa-koomã sẽn kiigã tẽngã pa tõog n fõog baa foe kɔ koomã zoe n loogã zaalem kɔ tẽngã pa reeg koomã ye. Tɩ nebã me yaa woto. Wẽn tɩ n tʋm n wa ne hadi ning la ilm ninga neb n sak n deega n tʋmd ne bãmb rãmba la bãoogã mosã n sak n deeg koomã yũ la a gul tɩɩsã n yiisa kɔa la neb n pa rɛɛga wa. Bãmb la zĩ peelg ning mosã koomã sẽn dʋʋga zug n kell n salg n loog n kẽ ka n kɛɛngã kɔ minigã tɩ bõe ne ning n pa sak n deeg nabiyaamã bãngrã la a kãnegrã a pa tõe n naf ne la ilaha illallah. Dẽn sak n deeg yaa tɩlɛ lislaoong pʋgẽ. Rẽnd yaa bãngre, yaa bãngã wãka, yaa sak n deege nan tɩ pa a naas n soab mosã al inqiyad. Al inqiyad, inqiyad maana bas m meng n pʋgẽ, bas m meng n tũ kɔa. Donc rɩk f meng n kõ zãng zãnga n bade m sak n deegame yaa toore ne n basa m meng n pʋgd yaa toor kɔ. Bala ned tõe n sak n deega bũmb wã n kõ bũmba sɩda la a pa prɛ n na n pʋg bũmba kɔ, a pa prɛ n na n pʋg bũmba ye. Yãmb sã neb sẽn tõe n kõ naab sɩda n nonga la b rat n yik n sõng naabã kɔ la yaa na sak n deega lame wã kʋɩng yĩnga walla to a ka yĩng kɔ. Rẽnd kame yaa woto, fo tar bãngr bal pa sekde, bãng wã ka bal pa sekd kɔa, fo leb n sak n deeg pa sekd koe la yẽ fãa loogr poorẽ bas f meng n yik n pʋgẽ fo tɩ fo tar inqiyad kɔ n basa m meng n pʋgda istislame rɩka f meng n kõ zãnga. Tɩ ne so tɩ Wẽnnaam yeele: wa man yuslim wajhahu lillah wa huwa muhsin. A ned ning sẽn dɩka meng n kõ Wẽnnaam zãng zãnga t'a yaa manegda. Rẽnd rɩk meng n kõ Wẽnnaam zãng maana yaa bõe? Bɩ maana fo yaa prɛ kɔa n yetɩ maan fãa fo yaa bõe? Sam'an wa ta'atan. Fo pa yãasd n na n tagse, pa yãasd n na n sok yaa Wẽnd n sagl n sao bala aya n tara tʋʋm bala, yaa nabiyaamã n sagl tɩ yaa gomd sẽn yaa sɩd n tabenda bala tara reegr bal kɔa. Rẽnd liimeng pa manegd n kõ ned ning mosã sagl sẽn na n wa bao t'a zĩ n maan na-maasem kɔa walla zĩ n maan sika walla zĩ n belgda meng la liimong sẽn manege yaa fo bas f mengã n sak n tũ, yaa fo sak n pʋgẽ n yeel fãa fo yaa haadir m sakame m yaa prɛ n pa kɩɩsd kɔa. Dẽn inqiyadã a yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ ne lislaam fãa a liimong sẽn na maneg wɛɛngẽ kɔa. Yãmb pa ne zĩ-kãngã Wẽnnaam maneg liimongã n kõ tɩ na n tɩ paas wala nu n yi kõde so-kãensã pʋgẽ mosã yẽ yaa a sidq, bɩ maana fo mengã kõ f mengã sɩda, yaa sɩd sɩda pa belgr belgr kɔa. Ba nina tõem tɩ la ilaha illa la belgr yĩng wa wala yell n paka tɩ b rat n koaalame kɔa t'a yet la ilaha la paam n põsgã meng n zoe bala. Rẽnd yaa fo yeele tɩ fo mengã yaa sɩd soaba ne fo sẽn yeta kɔa, pa belgd neda, pa yagd ned me. Ba ned sã yet la ilaha illallah tɩ yaool n pa sɩda sũurẽ yaa ned yaa munafik, munafik ne pa nafd ne liimoongõ. Dẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: alif lam mim ahasiba annasu an yutraku an yaqulu amanum la yuftanun abadan walakad fatanna alladhina min qablihim falayalamanna allahu alladhina sadaku walayalamanna alkadhibin. Ninga nebã tẽedame tɩ b na n yeela n bara la ilaha illallah tɩ Wẽnnaam bas woto n pa zãrb bɩ ã. Wẽnnaam na n zãrb b lame, na n zarba sãnda b pagb wɛɛngẽ, sãnda b kom wɛɛngẽ, sãnda b laafɩ wɛɛngẽ, sãnda b arzɛk wɛɛngẽ, pagb sãnda tɩ zarba b sɩdb wɛɛngẽ n na n ges mosã yaa kãndame la sɩd sɩd rãmba la kãndame la pʋ-yãgsba. Bala nina liimoongã yaa sẽn noom sasa la liimoongã wa sã yaa lislaam tɩ rɩɩbã bee tɩ yɛla fãa yaa sõma ayai daar fãa yaa ẽmor bala yel-toog sã wa siga wẽmda sã da daar sãnga yẽ pa sɩd soabo yel-toog sã wa paame wala sã wa kẽnd tɩ tuur ka paoosẽ wã ye tɩ sẽn maanda ka be liimoongã satame kɔ bã kẽgemd sã n wẽ liimoongã satame. Dẽn falayalamanna allahu alladhina sadaku walayalamanna alkadhibin. Kɩta mosã tɩ fo modg n yɩ sɩd soaba ne gomdã a yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ. Dẽn kɩ tɩ nabiyaamã yeele alayhi salatu wassalam tɩ ma min ahadin yaqulu la ilaha illa allah muhammad rasulullah sidqan min qalbi illa harrama allahu alayhi an-nar, harramahu allahu ala an-nar. Tɩ ned pa be n na n yetɩ la ilaha illa allah muhammad rasulullah t'a gomda n sɩd sɩd sɩda la sũ-peelẽ wã meng la a sẽn gomda rẽnd tɩ Wẽnnaam bʋʋme tɩ bugum lebga haram ne nin-kãngã soaba. Wẽna harmd ne bugmã, Wẽna harmd ne bugmã, Wẽna harmd ne bugmã. Bara sã yet haram yaa bõe? Pa na n yɩ kɔa bugmã pʋsẽ pa na laara kɛɛng kɔ. Rẽnd ned sãn pʋd nos gom-bilgã la ilaha illallah tɩ sɩda sɩd sɩd la a sẽn yetã pa sik sika pa laas laase. Pa bilgem bilgem yaa sɩd sɩd bala a yẽ arzĩn biiga bũmb lebga haram ne nin-kãngã soaba. Yãmb pa ne rẽnd yaa tɩlɛ tɩ fo yɩ sɩd soaba ne gom bila goama. Dẽn d goma bãngr goama, n gom bãng n wãak goama, n gom sak n deeg goama, n gom sak n pʋg goama, n ta nuu soaba mosã tɩ yaa sɩda mosã. Na n tɩ paas yʋʋm soab mosã, yẽnda la ikhlasa mosã. Fo gd fo meng yɩlg a nia wã tɩ yaa Wẽnd yɩ tãag la fo baooda bɩ maa zãag meng ne lagem n taar kɔ, parce que lagem taar meng la ila la pa fõg n taabo. Dẽn fo tɩ fo yɩ pʋ-peelem soaba n yɩlg a nia tɩ Wẽnnaam bala fo rat ne la ilaha illallah. Bara Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: ala lillahi dinul khalis. A Wẽnde yen tã n so dĩin ye dĩin yɩlenga, dĩin ning lagem n taar sẽn taa pʋgẽ kɔ. Rẽnd dĩin ninga tũnum ning kalem ne lagem n taare, Wẽnd pa ra tũudum kãngã kɔ. Wẽnd dat t'a tũudum ning ye Wẽnde yen tãag rẽng la Wẽnnaam raba. Yãmb pa ne zĩ-kãngã dẽn ala lillahi dinul khalis, Wẽnde yen tãag n so dĩin yɩlem da kɔ. Yãmb pa ne nabiyaamã yeelame alayhi salatu wassalam tɩ ned sã n yetɩ la ilaha illallah Muhammad rasulillah khalisan min qalbi aw min nafsi dakhala aljanna. Ned sã yet la ilaha illallah t'a a yɩlga a nia wã tɩ ya Wẽnnaam ba la a rata, pa rat bũmb woto n paas kɔ, pa rat pẽga, pa rat dũni, pa rat baa Wẽnnaam ba la a rata, a soaba kẽeda arzãna. Wẽnna kẽesd arzãna wotone pa yoob la woto. Na n tɩ baas yopoe soaba mosã almahabba, nonglem mosã. Yaa fo sẽn na n nong Wẽnnaam, la f nong Wẽnnaam goama, la f nong Wẽnnaam sẽn sagle, la f nong Wẽnnaam sẽn nong bũmb la ninga. Dẽn fãa yet la ilaha illallah yaa tɩ la tɩ fo meng n nong Wẽnnaam kɔ, la f nong Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam, la f leb n nong Wẽnnaam sẽn nong bũmb ninga, la Wẽnnaam sẽn nong ned la ninga. Bara Wẽnnaam yeelame: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. آرن كم سيدارم با بام يدني وين نام نغلم كو كدام تي نون وين دي تيلي تفو ليمون تو من غي وين نام تنتو. محمد يلمي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. يمنك فان ليمون بابيتي تاتون دي ليمون يوندو حتى تولتو نون لا نون نبي امكو نون بامبا يida biiga, non bãmb n yɩɩda rogda, non bãmb n yɩɩda menga, non bãmb yɩ nebã fãa gil kɛpẽ. Mi tɩ ned sãn kõ fo ligd, f nonga soabo, fo nonga fo rogdba, bad bãmb wubg tɩ fo lebg neda. Ned sãn tɩp fo, ned sãn kõ bãng, ned maan fo neemã bud, fo nonga soaba, fo sõm n nong Wẽnd n yɩɩg woto wala kɔ. Dãn yel-kẽensb nii wã sã n tik taab yãmb nengẽ, a yẽnda soab yẽ yeel manegã yẽ la a yela la nafa la sõma la bãmba sã n pa be yam nengẽ, ay rat bɩ a maan la ilaha illallah maan maan maane yaa noorã n gom la ka ya pa tat baa ne kɔ. Yãmb pa rẽnd shurutu la ilaha illallah thamania, ay condition rãmb sẽn bɩ a pʋgẽ yaa yɛla nii. A pipi soaba yaa fo tall bãngre ne gom-bilã meng maana. A yiibẽ soaba yaa fo tall bãng wãaka la wa tɩ maan sik ne Wẽnnaam yelle. A tãab soaba yaa fo sak n deeg Wẽnnaam yɛla da wa tʋg n lebs bũmb ye. A naasem soaba yaa fo sak n bas f mengã n pʋgẽ da wa tɩk n ta sʋk n yaa t'a sʋk n lebg ye. A nuu soaba yaa fo yɩ sɩd soaba la f ra yɩ belgem soaba ne Wẽnnaam yella ye. A yoog soaba yaa fo leb y pʋ-peed neda tɩ yaa Wẽnnaam bal la fo sɩd rata. T'a yopoe soaba mosã yaa fo nong Wẽnnaam nonglem hakɩɩka. La ned ning sẽn tʋm a yã wã mosã inchallahu taala la ilaha illallah nafda soab kɔ. Tɩ gomdame yõoda yaa bõe? Ned fãa veesda meng n get mosã wa mam yaa lislaam hal depuis wã gomda n fasma gomda maana wotone bɩ tɩ mam be lislaoongã pʋgã, mam sɩd tara yɛkɩɩd ne bũmba bɩ tɩ mam be lislaoongã pʋgã n dãmbdẽ wã, mam sɩd sak n deegame bɩ m sak n bas n meng n pʋgd bɩ tɩ mam sɩd kõ sɩd ne bũmba hakɩk sɩd kũun bɩ rĩnga mam sɩd yani yɩlgame ne n dat bũmba bɩ m sɩd nongã Wẽnnaam sɩd nonglem bɩ. Dẽn fo na n soka meng n lek f menga n lekrã sã n yaa naam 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 hani n lak ne f paoongo zĩig ning wa n tɩ yaa la yẽ rata tɩbsg mosã yaa zu-noogame ne fo na n paam gom-kãnse taabã n kelge. Tɩ zĩig ning sẽn manegã, fo keel n gũusẽ tɩ ra wa sãam kɔ. Tɩ zĩig ning sẽn sã, fo pĩnd n maneg rẽnda. Wa yella fo sãn kɩɩd n tuud yaar n pa mi yã wãnde, kɩɩd n tʋg n sɛg Wẽnnaam n pa mi yã wãnde, na n yeelame tɩ bõe, fo wʋg n pa tɩ kelg wẽme pa wilgi. Wẽnnaam na n soka woto la fo wʋg n pa tʋg n kelg bɩ wẽme pa wilg foogẽ. Wẽmba me na n waame tɩ b sok wẽmba y taasa zãma wã bɩ wẽme yetɩ b taasame la a zagl t'a pa bãngo bõe la zagl n pa bãnga, zagl n na n wa lek mosã a tɩ yaa kʋɩng la, tɩ yaa m kõmɛrsa la, tɩ m pag n da pa keem la, tɩ m da kẽngame m yasb nengẽ la yẽ pa tar yõor Wẽnnaam nengẽ, pa tar yõor Wẽnnaam nengẽ. La yaa Wẽnna yols d fãa yelle, Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo. La masala na n tɩ baa tãab n soaba mosã, lahu lasmau lhusna, Wẽnnaam tara yʋya n pidi, yʋ-yɩlma, yʋ-zɩsdo. La Wẽnnaam pʋda meng ne yʋya wa nabiyaamã sẽn pʋda ne yʋya. Bala Wẽnnaam meng yeelame yɛsa: walillahi lasmau lhusna fad'uhu biha وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. لأن وأنا ميلا كاني تي وأنا ترى يويا يا يزهدو يا يلما يا يبدا يا يهم بيدي، فادعوه بها، تي وأنا من يوي كانسي كوسي وأنا من يوي كانسي. تي وأنا ترى يويا فمسان نن تون تيك يو كانسي تون أكوا فسان نن كوسا نن بونسا تيك يو كانسي كوسا لا بونسا كوا. La y zãag mens mosã ne neb nins b n lebd Wẽnnaam yʋya kɔ, neb nins b n tɩɩt Wẽnnaam yʋya paasdẽ la b woogdẽ la b sãamda maana wã zãag meng ne bãmba rãmba. Alkiyoom daare b na n yã b tɩɩdgã yaood kɔ. Wẽnnaam leb n yeelame yɛsa: qul id'u llaha aw id'u rrahmana ayyamma tad'u falahu lasmau lhusna. Bool Wẽnnaam ne fo sẽn dat fãa bala, rat n bool Arrahmani, rat n bool Allah, rat n bool Arrahim, Attawab, السلام، الملك، الفاي وينام يوي. بر ما كيف نما بام ري لم تي بوين بام مي وينام تاي الله بام مي الرحمن بام زاس الرحمن لا وينام يا لب ابا يمري قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ايما تدعو فاي وينام يوي. الرحمن يا وينام يوري، الله يا وينام يوري، يما ياكي من بول بلا تو وينام ترى ييلما اترى ييلما. وإنما النبي يمين صلى الله عليه وآله وسلم: إن لله 99 اسما 100 إلا واحدة من أحصاها دخل الجنة. تلبان توينام ترى يويا تيويا يا وسو أبتر سورة تكي يا يويا مليار كتير سويا لنن هانتون بان وينام يوي كتير سبوين يوي بيس وايلا واي أكين أرزنا وين أكين أرزنا tɩ arzãna kõom yaa nana kɔ insha Allahu taala. Ay Wẽnnaam yʋ yaa wʋsgo la fo sã n kẽ pʋgẽ beene n bãng yʋɩ pis wai la a wai fo yaa arzẽn biiga. Man ahsaha dakhala aljanna, ned ning sẽn bãnga tɩ moẽmbe yeele ahsaha wa maana ay ned ning sẽn deng n bãng yʋɩ kãense kɔa. Fo bãnga b lame n sõ tɩ bõe Allah Attawab Arrahman Almalik Alquddus Salam hal n tɩ tãag bãmb pis wa la a wai kɔa. Fo mi b la wotone la fo leb n mib maana wã Allah maana ya bõe, Arrahman maana ya bõe, Arrahim maana, Almalik maana, Assalam maana, Almu'min maana, Alfatah maana, Alghafar maana. La fo yik mosã n tũ Wẽnnaam ne yʋ-kãense mosã. Ay fo tar bõn kot Wẽnnaam kɔ, fo tar bõn pʋʋsd n tũud Wẽnnaam. Fo sã n maan bãmba b tãabã la boond tɩ bõe ahsaha m le yɩl m gomdã. Ay Wẽnnaam tara yʋya fo sãn bãng Wẽnnaam yʋya pʋgẽ yʋ pis wai la a wai t'a bãngrã maan ya yɛla tãab kɔ. Fo bãng bãmb tõe n sõdba, tõe n dulsb kɔ, karem bãmb piig bãmb pisi bãmb pis tã mib tõe n sõdba fo dulsb lame. Yiib n soaba fo mib maana wã, tãab n soaba fo rɩkb lame n tũud Wẽnnaam. Nin-kãngã soab kẽeda arzãna. Rẽnd pa rulsg bal la sẽn data wa la yaa rulsi la bãnga maana la yik n tʋm ne yɛsa yɛla tãabã tũuda taaba. Yaa rulsgu yaa bãng maana n yik n dɩk n tall n tʋmẽ, tall n tʋmame n yaa tar n tũudẽ, yaa tar n kõtẽ. La bãmba yiibã sãn tik taab ned nengẽ, nin-kãngã soaba kad ahsa asma Allah, a sõda Wẽnnaam yʋya kɔ, yẽ kẽeda arzẽn insha Allahu taala. Dẽd woto mo pirisda tõnd mosã tɩ ned fãa yik n dãmbe, ned fãa pẽna karsaam namba, ned fãa pẽna karen-biisi t'a wilga Wẽnnaam yʋya kɔ. Bara Wẽnnaam yʋya ned pa tõe n bãngba sã n pa tũ a Mohamad nengẽ alayhi salatu wasalam. Mohamad me wa ne alqur'ane la wa ne hadis rãmba. Rẽnd sũrsã to pa be n tõe n bãng Wẽnnaam yoɛɛ kɔa. Yaa alqur'ana pʋg la b bɛ, yaa hadis rãmbã pʋg la b bɛ, wʋsg fãa be alqur'ana pʋga. Wa ned sãn duls alqur'ana wala ned sãn karem alqur'ana n tʋgd n sogde, yẽ nengẽ pa yʋ-pis wala a wa koe, yʋ tuk ka tɛg sẽn be yẽ nengẽ. A ned sãn duls alqur'ana gilli, yaa tɩ yẽ yʋʋrẽ wã yẽ pĩnd n tara pis wa la a wa wa fawk. Tɩ ned sãn pa rulsame la a seka a karemda lame n sogd wakat la wakat fãa, bɩ maana a pɩʋ a karemda Wẽnnaam yʋya wakat la wakat fãa kɔa. Dẽn kɩt alqur'an dulsda ya ned n tar neemã kɔa, yʋ-pis wa la wa be yẽ nengẽ, la sẽn yɩlgẽ fãa be yẽ nengẽ kɔa. Bala fo sãn ges wal alhamda pʋgẽ, yaa yʋɩ sẽn tar naas bɩ a nuu n be beene wa. Alhamdulillahi, yẽ zoe ya yʋʋre, rabbil alamin yiibu zãn Allah arab yiib la sẽn zoe n be kaanẽ wã, arrahman arrahim, wãn la woto naas la d zoe n paam zãn alhamdulillahi yembre, rabbil alamin rab ya yiibu, arrahman tãabo, arrahim naase, zãn Allah arrabu arrahman arrahim. Tɩ d kẽng taoor n paas wa maliki yaumiddin na pa lebg wãn mosã, lebg nu bal lebga yoobe, bari malik tara karengã yɩɩbo. Tõe n karema maliki yaumiddin, tõe n karema maliki yaumiddin, fãa yaa Wẽnnaam yʋya. Malik yaa Wẽnnaam yʋʋre, malik la yaa Wẽnnaam yʋʋr yɛsa, fãa maana wã ya toɛ-toɛ, fãa la yaa Wẽnnaam sɩfa rãmba. Dãn alhamda yen tãag pʋgẽ fo tara Wẽnnaam yʋya yoobe. Bismillahi masha Allah. Fo sãn kẽ kul huwa Allahu ahad, kul huwa Allahu, Allah ya Wẽnnaam yʋʋre, ahadun yẽ me la yaa Wẽnnaam yʋʋre, as-samad yẽ me la yaa tãab la sẽn le paam kao tã yãka yembrã wa yiib la n paam kao kɔ ahadun ne samade dig n tʋg na alhamda lebga wãna ni ni la n tõnd n pa ra woog ye ya ni tɩ paam kẽng taoore ni la n zoe n paam woto wala wa hakada. Rẽnd fo sãn na n sõt n kẽngd, bismillahi mashallah, wala sãn kẽng suratul hashr la pa na suratul hashr baasgã bɩ me lebe bɩ lame huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir, ma sha Allah. On la zinga do to no ani la hangar zi pʋgẽ woto no, ma sha Allah. Rẽnd bɩ Wẽnnaam yʋya pid al-Qur'an pʋgã, hadis ra meelame yaa woto. Rẽnd sãn dulus al-Qur'an gilli, fo zãra Wẽnnaam yʋya kẽnd kɔa. Fo sãn pa rusa gilme la fo mie lame n karemd n bãgda, fo karemd Wẽnnaam yʋya wa. Bɩ naba pãng zĩ-kãngã mosã bãng Wẽnnaam yʋya la d bãnga maana wã la tar n kot Wẽnnaam. Bala Wẽnnaam yʋya bãngrã a tara yõod wʋsgo n nafd lislaamã bɩ a yõoda pʋgẽ tɩ Wẽnnaam yʋʋra minimã menga woto wã yẽ la bãngrã fãa gil ke patron. Bala bãngrã yaa toɛ-toɛ la alqur'an bãngr beeme, hadis bãngr beeme, fiqhu bãngr be lame, yaa toɛ-toɛya la ilmu al-asma'i wa sifat min ashraf al-ulum yẽ me bãngr yaa matière toor kɔa wõnda tɩ maddatu al-asma wa sifat bõe tɩ yẽ la bãngrã fãa patron. Bara a tara tõk ne Wẽnnaam menga wa, Wẽnnaam meng goam la gomd kɔ, Wẽnnaam sɩfa rãmba wala fãa yetɩ figsgu yaa yẽ tũud wã gomd la figsgu gomdɔ, aqɩɩda gomdɔ loɛɛg gomdo la ilmu al-asma wa sifata yaa Wẽnnaam meng zaatã, Wẽnnaam meng sɩfa rãmba la a wĩnigd foo kɔ. Dẽn fo sãn tar bãngr ne Wẽnnaam yʋya mosã n duls-ba la leb n me a maana wã, fo paama bãngrã yẽgrã meng kɔa. Bãngrã fãa gil n yɩɩd ne zeslem, fo tara bãn-kãngã kɔ leb n be a yõodã pʋgẽ yɛsa. Tɩ ned sã n mi Wẽnnaam yʋya n duls b me a maana wã, paasda soaba liimoongã kɔ, la paasda Wẽnnaam nonglem, la paasda Wẽnnaam yaɩsgo. Bare fo sãn kɩla Wẽnnaam sɩfa ning maana, yʋʋr ning maana, fo meng sũur yita noog kɔ, fo mengã yɛk yel manegd n paasa sõma, paasda hal sõma. Masalan wala Wẽnnaam sã n pʋda meng tɩ bõe tɩ alghafar, pʋda meng tɩ tawaabe, pʋda meng tɩ ghafuure tɩ fo yaa neda fo tudgame n tʋm zũnuub rãmb kɔ tɩ zabd fo menga ba yĩna sãn sẽn tʋm tũum-beedo a sũurã sẽn yaa sõma wã yĩnga zabda lame kɔ ned be yɩɩr pʋgẽ la sũ-sãamã pʋgẽ kɔ. La sãn yaa ne yo-kãngã yaa alghafar, Wẽnnaam yaafda wʋsg wʋsgo, attawab, Wẽnnaam yaafda wʋsg wʋsgo, kãndem la Wẽnnaam sẽn yaafdã yaa tõnd taaba la sẽn yaafda mam tʋm zũnub to-to ning Wẽnnaam yaafda fãa gilli. Wẽnnaam be yaafga naaba n pa na koos yaafd tɩ bõe mosem mam la sẽn ya bɛɛgda la tɩ soaba me yaafdame fõm sẽn yaa n kos yaafa t'a yaafem wo ned fo geta fo pãn komsgã la fo zu-nuubã la ges Wẽnnaam yaafgã tɩ fo sũurã yɩ noog kɔ fo yɩɩra fãa t'a zĩig pʋgẽ wa ned sãn be zu-loees pʋgẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ yẽra Arrahmane, yẽnda la Arrahime, yẽnda la Raufe, yẽnda la Razaqe tɩ fo na n tik yẽnda n na n kosa Wẽnnaam la a yoalsda a yʋlsga yalmame kɔ mam data yʋlsga wa bũmb yik n kosa zĩ-kãngã wã. Donc bɩ maan fo liimongã paasdame rẽ kɩta mosã yʋya minimã la a maan n fos a paasda liimong hal sõma a la zẽkda daraja kɔ paasda liimong sõma a zẽkda yam daraja rẽ n kɩ tɩ moẽmba wʋsgo b rɛgenda condition kɔ wa ned sãn na n sɩ bãngr baoobo bɩ a rĩng bãng Wẽnnaam yʋya ne sɩfa rãmbã nananda wẽm sã n regla woto kɔ na n kʋrã n dulsg beeme yaa sɩda la wala fo sã yaa kasem n dat n yẽbg bãngr baoobo n yẽbga ne asma wa sifata reng bãng Wẽnnaam meng naneg yaool sɩnga tũudem kɔ la wa zoe nig bilg ka sẽn da loog wã n mi tɩ wa sasa ninga wa b sãn leb yẽg ned paalem t'a yaa ministre bɩ yaa tẽng naaba walla tʋʋm noor nina kɔa la bot ne CV n wilgd nebã kɔa wata ne CV na n wilgi tẽenda la a zagla a roga woto daare a karema bõn tẽnga a karema woto a mii woto la woto la woto la wotone tɩ yãmb sãn karem neda CV wã a zagl la woto a tara bãngr woto woto la a tõe n maana woto la woto yãmb zoe n bãnga neda wa y zoe n mi capacité wa tɛk kɔa a sãn tõe n maan ya woto la rĩnga poste kã a tõe n tʋm poste kãngã bɩ fɛɛlam ned sẽn karem woto tõe n zã ministère kãngã rẽnd paasda nebã basem yam mosã tɩ neda me critère woto wa tõe n tʋma tʋʋm kãngã kɔ sãn dat bãng Wẽnnaam me sɩfa rãmba sãn tõe n gom sãn dat bãng Wẽnnaam critère kɔ sãn sakra goam kɔ sãn dat n bãng Wẽnnaam hakɩɩka menga bãnga sɩfaat sõgo ned pa tõe n bãng Wẽnnaam sɩfa rãmba n fasmã n pa tũ wã kɔ n pa sika meng n kõ ye n pa nonga n pa yɛɛsda kɔ abadan ned sã n bãng wala bõn-sõngo sõmblmã la a neemã wã tɛka la a nafa wã tɛka a na nonga bũmba wa ned sã le bãng bõn-wẽng me wẽnga la a yʋʋka pa na pẽnega wa ned fãa sẽn mi bõn-yẽg wẽng ka na na n pẽnega me ne bõn-yẽgã sãn ba be kɩdg bala bala yẽ pa mi yẽ pa mi tɩ yaa mosɩɩbe yẽ pẽnegda lame ned ning yẽ pa mi Wẽnnaam me kɩɩsda Wẽnnaam la a maa sẽn mi tɩ Wẽnnaam sɩbgda pa kɩɩsd Wẽnnaam kɔ rẽnd kasem ning sẽn mi bõn-yẽg bɩ yaa waaf mosɩɩba pa pẽnegdame abadan la yãag ning sẽn pa mi bõn-yẽg mosɩɩb mosã sãn mam tɩ yaa pesg kɔ tɩ tog n deemdẽ ne pa mi tɩ yaa mosɩɩbe bɩ ned fãa rãmb mosã yik n lid pãnga n bãng Wẽnnaam yʋya n fasmã maana wã me la yik n tʋm ne kɔ ba fo m na n tara bãmb piiga alhamda pʋgẽ fasm alhamda yʋ nins n be alhamd fo zoe n tara bãmba la bãng bãmba maana sõma le be kul walla pʋgẽ bãng bãmba me maana wã tɩ m tara hakɩɩka fo sã n bãng alhamda yʋya a yooba maana bɩ a yopoe maana yibe n tɩ gãd kulosrã me tãabã maana fo na n bãnga sẽn ket ba kɔ fo menga liimong na n paasame yãmb leoo na n kɩf lame kɔ fo na n tara la noor sẽn vees n ket n maane tɩ yaa Wẽnna sõngdo Wẽnna paasd bãngre Wẽnna yalgr bãngr n kõdo la Wẽnna ning barka Wẽnna barka alqur'an n kõdo la bark nabiyaamã sũnna n kõdo Wẽnna maan fãa gilda seoor sõngo Wẽnna nuurd ne alqur'an Wẽnna sugsd ne alqur'an Wẽnna yʋlsd ne alqur'an Wẽnna vʋgd sũyã ne alqur'an Wẽnna vɩɩmd ne alqur'an Wẽnna maan ned fãa gilda segl sõngo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.